Welcome to the highlights of the day of salvation. The presence of the Lord is in this Amen. I can see the glory of His majesty. Now, what's that now? Ulaligosha kuleo. Ulaligosha ngaso mimi nugusimikizira nukunena kuti mngamachoka pano ine tikakali. Amen. Olomuta kama mkufuna kasi mkufuna zungabe mozi. Aonge na leba uli lesi nikai mozi. Hey. Okay. Ulaligosha kuleo. Balinga nandi mutu watu tunakwenda kuti siku I can see the glory of His majesty. and one thing udo limeni makana ndi mabesisa kuti moyo ndi chani. Amen. Nenda bora kuzakusikiza na kuti moyo ndi chani. Amen. Mutu agenda oleka kuti cholinga cha moyo. Anthu amakhala ndi mafunso ambiri amene amakhala nawo tsiku ndi tsiku. Ena mazifusa kuna kuti chifukwa chani ndikupezeka pazikula kwesipano. Amen. Kodi kuno nabwera kuzadani. Ena sosa maziwa kunena kuti anabwera kuzadani amangopezeka kama mmawa. I can see the glory of His majesty. Osaziwa kuna kuti kweni ndina anabwera kuzapanga pazikula pasipano. Ndeba lino gulina la anthu limaganiza kuna kuti moyo ndona kuti ukabadwa umenera ukayambe Nazare. Ena ngono ukayambe primary ena ngono upite ku secondary ukachoko secondary upite ku university uzakwatire ukazakwatira kutayamba ntchito pamenepo ena ngono ukaenda ana awiri James ndi John. Amen. Kuti pale mwana uli James pepani eti ndangonena ete ena ngono mubereke mwana James ndi John ukabereka mwana James ndi John ena ngono muzakule muzakalamba muzakhala agogo ena ngono muzakhala ndi zizukulu basi kani katamenepo mumwalire. Ena moyo amaganizira kunena kuti moyo umoneka kuti ulibe ntchito kwenikweni ndoyoyera kuchita ifeto tizingosangalala iti njoye moyo kuti tikamaza amwalira mwina make tizakhale ndikalegasi kapene tizakhale kuti moyo wamtu tinaunjoya. Pali kulina lanthu amaganiza kunena kuti moyo chofunika kuti ndichuke ndipange zina ndikapanga zina kena kona anthu osazowa kuti kunali Elijah kanyamata kahanisa mkokongola kakameta mbali kamwoneka ngati ndani kaya osamfanizia mwoneka ngati Yesu. Amen. Basi pange zina uchuke utani ena maganiza ngati olenga cha moyo mfune umazibalanga ndikuze ndi chilungamo mulalika nafotokoza mawu momveka bwino akuti zonsezi ndizatani ndizachabe mulalika nenjo ya moyo saundi kuuziwa koma chimozi limene ndinachidziwa moyo zonsezi ndachani ndachabe ndiye mukakawerenga pa mlaliki tinabe ulaliki wale mungonipe mukawerenga mlaliki chapter 2 kena kona mafotokoza no mlaliki nakuti tamvani matero ankhani yonse akuti cholinga cha moyo munthu ndi ichi akuti dzwedi munaye mulungu anakulengera ndipo zipanga zomopa iyeyo. Amen. Nenga ni munthu saziwa chimene mulungu anamulengera waponya kale basi unoona mkwera kusacheza nawo. Amen. Ena amaganiza kuna kuti ukakhala ndi ndalama zoti umene moyo usazana mizimu. Ndalama si moyo. Ndalama zone ni mavutozo kwambiri koma ukhala ndalama zoni kwabwino mandipezesa do. Ine ndikuzokhala ndi 2 billion pano ndifuna ndikhale ndina ndikuze na anthu amene akwesa za COVID-19 anthu andalama okokha amene akuna zikosiyana lamulira mona akusowa toziya nazo ndalama zawo wafuna zizuza nazo ndalama zawo mphanzawo palibe tolinga akusakasaka tolinga cha moyo anthu onse amene akupanga zonsezi koma sakutiziwa kuti nchiticho akusakasaka tolinga cha moyo koma sakutiziwa kuti nchiti tipanga Yesu Khristu anyankhula mawu osangalatsa kwambiri Marko chapter 8 verse 6 bana verse 27 afotokoza kuti pakuti munthu apindulanji asanekazakandi zonse zazikola pasi koma kutuza moyo wake. Akuti munthu azapindulanji akakhala ndi china chilichonse chimene akuchifuna moyo mwake akuti koma kutuza moyo wake.
ine napa kombiro nodanda kwa kantu akamamwalira samakamba zokuzana ndi gali moto yako kapena manyumbawo amakamba zokuzana ndi moyo wako zamuzoti moyo balika amene angaulipira amene anakwanisa kulipira moyo Yesu Kristu yekha lero ndakubasira nuthemba wabwino konzekani kuti mudalisike amen no Yesu Yesu achuka kwambiri akuti mtima wanu usavutike kulupirani Mulungu kulupirani Yesu ulanga kuvutika mkosa ludepa mukakulupirani kuvutika kosi kumatira bomba akuti mtima wanu usavutike amen ngati pale chimene chimatuza muti chimatuza muti mtima amen napo abantu akuluakulu alazimangira mwamuntu ali ndi hama kuti akasimangira kuti ali ndi hama chani mtima wakuvutika amen akuti mtima wanu usavutike khulupirirani Mulungu khulupirirani Yesu akuti mnyumba ya Atate wanga alimo malo kalamu ambiri ngati sikudali kotero nditakakuwuzani chifukwa ine sindinganame iyayi akuti atakatiwuza chifukwa Yesu Khristu sanganame iyayi pakuti ndipita kukakonzerani inu malo ndipo ngati ndipita kukakonzerani inu malo ndizabweranso what a wonderful pakuti pano zodabwisa bata zabweranso kulendo zati ngati Yesu Khristu timakhulupirira sanganame tizoti sikukuzazayani azabweranso akubweranso posachedwa I can't wait. 1,000 aneba singadikirira singayenda kudikirira pa singadikirira kudikira siku limene lili amen akuti ndikakonzerani inu malo pakuti ndipita kukonzerani inu malo ndipo ngati ndipita kukonzerani inu malo ndizabweranso ngati akunakukonzera malo akubweranso akuti ndipo ndizalandira inu kwa ine ndekha kuti kumene kuli ineko mukakhalemo ine mudziwa njira yake akuti kumene ndikupileneko njira yake mukuidziwa ife njira yake sikuidziwa Verse 5 munthu wanzeru wambiri Thomas Didymus anafusafusa kuti ambuye musatinamize ife timafuna tizidziwa chilungamo koma mukupita kuti sikukutani siri kukudziwa chilebe ndiyo kodi ndi Yesu Khristu anayankhula akuti Yesu ananena naye ine ndineda angels bowing, so lift up holy hands to worship Him. Yes, we lift up holy hands lifting up our hands as an evening sacrifice to worship the Lord, King of kings, that's who He is. Amen. What did you do when you made Oh, the glory of His presence. What did you In this place, I can feel His mighty power. I can see His glory of His majesty. I can feel His mighty power. I can see the glory of His majesty, all the presence of the Lord. You're so beautiful. You are so all of heaven, sing your praises.
with angels bowing, and so will lift our voice to worship you, to worship you in the beauty of your holiness. Now we lift up, now we lift up. We worship you, Lord Jesus. You are King.